Hola, hablante, hola, escritor. Soy el profesor Alberto Bustos y estoy aquí para ayudarte a escribir mejor. Para escribir hay que tener amor por las palabras y solamente se puede amar lo que se conoce. Por eso, hoy te voy a echar una mano para que conozcas mejor un puñado de nombres de animales. Cada uno de ellos encierra una historia. Te doy la bienvenida al fascinante mundo de la etimología. Musaraña. La musaraña es un simpático mamífero. Yo la veo como una especie de ratoncito. Su nombre viene del latín mus araneus, que es lo mismo que ratón araña. Nuestros antepasados la llamaron así porque antiguamente se creía que la musaraña era tan venenosa como las peores arañas. El animalito tuvo antiguamente otros dos nombres, musgaño y murgaño. Según el filólogo Joan Corominas, son variantes que surgen de la expresión latina mus araneus. El nombre musaraña ha dado lugar a una expresión idiomática, estar en las musarañas. Esto significa estar despistado. Pero la explicación no la vamos a encontrar en el roedor. Según nos informa Sebastián de Covarrubias en su Tesoro de la Lengua Castellano-Española, del año 1611, musarañas eran también unas nubecillas que imaginamos en el aire. Si las musarañas son nubes, estar en las musarañas es lo mismo que estar en las nubes, o sea, es estar ausente de este mundo, estar despistado. El diccionario de la lengua española incluye la idea de nube entre las acepciones de la palabra, pero con una leve modificación. Se trata de una especie de nubecilla que se suele poner delante de los ojos, o sea, que las musarañas nubes han bajado a tierra. En algunos países de América, hacer musarañas es hacer gestos con la cara, hacer muecas. En ciertas zonas son los gestos que hacemos antes de romper a llorar. En mi variedad de español eso es hacer pucheros. Murciélago. El nombre murciélago procede del latín mur caecus, es decir, ratón ciego. O sea, seguimos con latín y seguimos con ratones. En castellano antiguo existió una forma murciego, con un diminutivo murceguillo. Eso era lo mismo que decir ratón cieguecito. De murciego surgieron las formas antiguas murciégano y murciégalo. A nuestros antepasados les dio por añadir sílabas porque sí. Atención, antiguamente se decía murciégalo. Nuestra forma actual, murciélago, surgió porque la gente trastocaba las sílabas finales. Por tanto, murciélago es el resultado de una confusión. A algunos les costaba trabajo decir murciégalo. Pavo real. El pavo real es un ave procedente de Asia. Llegó al continente europeo durante la antigüedad clásica. Siempre ha despertado la admiración por la espectacular rueda de plumas que despliega el macho cuando entra en celo. ¿Qué no hará un macho en celo con tal de llamar la atención? ¿Y por qué se le llama real? ¿Será real de rey por lo majestuoso de su plumaje? No, señor. Se le llama así porque hay uno verdadero y otro falso. Los españoles hicieron sus primeras incursiones en Norteamérica en el siglo XVI. Se toparon allí con una especie de gallina gorda que les recordaba a los pavos de la península ibérica. En realidad, el descubrimiento fue de los aztecas, que habían domesticado al animalito. Ellos ya llevaban siglos pegándose buenos banquetes con su jugosa carne, cuando los europeos empezaron a asomar la nariz por el continente. El caso es que los españoles introdujeron estas aves en Europa. Como se parecían a los pavos, decidieron que los iban a llamar también pavos. Y ahí empezó el lío. De pronto había dos tipos de pavos. Estaban los pavos de toda la vida y estos otros que venían de allende los mares. Lo solucionaron llamando a los pavos asiáticos pavos reales, o sea, pavos auténticos. Los americanos se quedaron en pavos a secas. El pavo americano no era tan vistoso como el pavo real, pero una vez asado, eso ya no le importaba a nadie. Su deliciosa carne hizo que esta ave se extendiera por el viejo mundo. El problema de cómo llamarla empezó entonces a plantearse también en otros países. En casi todos los idiomas reciclaron nombres que ya se utilizaban para otras gallináceas. En inglés le llamaron turkey, es decir, pollo turco. En francés es dinde, o sea, de Inde, gallina de la India.
En holandés se le conoce como calcún, gallina de Calcuta. En portugués, en cambio, es Perú, porque debieron confundir Norteamérica con Sudamérica. Son cosas que pasan. Ya ves que el pavo americano provocó un cataclismo culinario y lingüístico. Mientras tanto, el pavo real siguió haciendo la rueda con la satisfacción de saber que él era el único verdadero. Mastín. Un mastín es un perro manso. Eso es lo que significa su nombre. La palabra mastín se la tomamos prestada a los franceses en el siglo XIV. Viene del latín mansuetus, que significaba manso. Exactamente, la palabra mastín está formada sobre la variante popular mansuetinus, que significaba lo mismo, era manso. Mansuetus es el participio del verbo mansuesco, que significa amansar, domesticar. Este verbo, a su vez, es una combinación de dos palabras latinas, manus, o sea, mano, y suesco, que es acostumbrar. O sea, un mastín es un perro manso, un animal que está acostumbrado a la mano de su amo. Un mastín puede pesar fácilmente 100 kilos. Por suerte es manso, porque si llega a ser fiero, yo no sé qué podría ser esto. Halcón. La palabra halcón procede probablemente del latín falx, que significaba hoz. ¿Por qué? Porque sus garras se curvan como una hoz. Al menos eso opinan Sebastián de Covarrubias y Joan Corominas. No obstante, también hay quien ha buscado el parecido en el pico o en las alas. Pichón. Un pichón es un polluelo, concretamente la cría de la paloma. Su nombre viene del italiano piccione, que a su vez procede del latín pipionem. La denominación latina se formó a partir del verbo pipio, que significaba piar. Es fácil reconocer en este verbo pipio una onomatopeya. Hoy día, para nosotros, pío pío es la onomatopeya que representa el canto de los pájaros. El pichone italiano y el pichón español tienen como hermano lingüístico el pigeon del francés y el pigeon del inglés. Todos se derivan de la vieja imitación latina del canto de los pájaros. En definitiva, un pichón es un animalito que pía. Cachalote. El nombre cachalote se lo tomamos prestado a nuestros vecinos portugueses. Está formado sobre cachola, que es un sinónimo popular y humorístico de cabeza en portugués. Por tanto, cachalote significa originariamente cabezón. No hay que ser Séneca ni Aristóteles para entender el porqué. Lo que más destaca en este mamífero es su descomunal cabeza cuadrada. El término pasó del portugués al español y de allí al francés, y desde esta última lengua se propagó a otros idiomas europeos. Por ejemplo, en inglés es cachalot, en sueco es cachelot y en polaco cachalot. En otras lenguas europeas encontramos más denominaciones basadas en la imponente cabeza de este mamífero marino. En italiano se llama capodoglio, que es un compuesto de capo dolio, o sea, cabeza de aceite por la gran cantidad de grasa que acumula. En neerlandés se le conoce como potvis, y de ahí sale también el nombre alemán potval. Estas dos lenguas germánicas comparan la testa del cachalote con una cacerola, eso es lo que quiere decir, cacerola. Cocodrilo. Cocodrilo viene del griego crocódilos. A su vez, el término griego está formado sobre las raíces croque, que significa guijarro, canto en el sentido de piedrecilla, y drilos, que es gusano. En sentido literal, el crocódilos griego era un gusano que se tumbaba en los cantos a tomar el sol. Sin embargo, esta palabra se refería a un animal más inocente que el cocodrilo de nuestros días. Claro, porque en Grecia no hay cocodrilos. Dime tú, ¿dónde están los cocodrilos? En Atenas. En griego, crocódilos era una vulgar lagartija. Después su significado se amplió para referirse a los terribles reptiles que se pasean por las orillas del Nilo. Eso sí, esos fueron los primeros cocodrilos, en el sentido de nuestra palabra cocodrilo, los primeros que conocieron los griegos. Tuvieron que irse a Egipto para saber lo que era un cocodrilo. La R de esta palabra ha ido dando tumbos a lo largo de la historia. De croque y drilos tendría que haber salido crocodrilos, pero eso eran muchas R's incluso para los griegos. Cuando una palabra contiene dos sonidos iguales,
hay muchas probabilidades de que uno desaparezca, sobre todo si es difícil de pronunciar. De crocódilos, ya con una sola R, salió el latín crocodilus, pero la secuencia croco resultaba un poco extraña en latín, así que acabó convertida en cocodrilus. Este temible animal ha dado lugar a la expresión lágrimas de cocodrilo. Las lágrimas de cocodrilo son lágrimas hipócritas, las que vierte uno por puro teatro. ¿Y por qué decimos esto de lágrimas de cocodrilo? ¿Por qué hablamos de las lágrimas de cocodrilo? Antiguamente se pensaba que los cocodrilos lloraban como si fueran personas para atraer a la gente. Ya te puedes imaginar para qué quiere atraer un cocodrilo a una persona. Así es como lo explica Covarrubias en su Tesoro. El cocodrilo tiene un fingido llanto con que engaña a los pasajeros que piensan ser persona humana afligida y puesta en necesidad. Y cuando ve que llegan cerca de él, los acomete y mata en la tierra. Otra explicación es que el cocodrilo llora mientras se merienda a sus víctimas. El cocodrilo tiene glándulas lagrimales. Al masticar se activan y por eso llora. Lo que pasa es que no llora de pena como nosotros, llora porque se está pegando un festín. Tortuga. Hay dos teorías diferentes sobre el nombre tortuga. La primera es que viene del griego tartarucos. Según esta idea, la tortuga es un habitante del Tártaro, que es el infierno de la mitología griega. Este animal vive en el fango, en el barro, y por eso se le asociaba con el mal. La segunda teoría es que procede del participio latino tortus, o sea, torcido. Covarrubias ya menciona que el nombre puede venirle porque no anda en línea recta, sino de forma tortuosa, es decir, venciéndose a un lado y a otro. También podría ser porque tiene las patas torcidas. Caballo. La palabra caballo viene del latín cavallus, que significaba caballo malo, jamelgo. Esta palabra sustituyó en el latín vulgar al clásico equus, que es el que encuentras, por ejemplo, en el adjetivo culto ecuestre. Esto era típico del latín vulgar. Sustituían un término serio por otro peyorativo. En el fondo era una broma. Hoy día seguimos haciéndolo en el habla coloquial. Yo puedo decir, me he pasado la tarde comprando trapos. Un trapo es un trozo de tela viejo, un trozo de tela que no sirve para nada. Eso es una forma humorística de decir que he estado comprando ropa. Yo quería aclarar esto porque normalmente la evolución del latín al castellano nos la explican como si fuera una cadena de hechos abstractos que suceden en el vacío. No, señor, muchos de esos cambios se explican porque la gente normal y corriente, la gente como tú y como yo, cuando habla, se inventa expresiones para darle un poco de gracia a la conversación. Muchas veces, en una charla intrascendente entre amigos, lo que menos importa es el caballo. Lo que se dice en ese momento es una excusa como otra cualquiera para relacionarse y pasar un rato agradable. En ese contexto, buscamos expresiones divertidas. Eso era así en la antigua Roma y sigue siéndolo en nuestros días, porque el mundo cambia, pero los seres humanos seguimos siendo iguales. Camaleón. Camaleón viene del griego jamaileon, que significa león que se arrastra por el suelo. El nombre griego es un compuesto de jamai, por el suelo, y león, o sea, león. Podría ser una denominación irónica, porque el camaleón es más bien tímido. Así es como lo pinta Sebastián de Covarrubias en su Tesoro de la lengua castellana o española. Dice así: camaleón. Este animalejo vi en Valencia en el huerto del señor patriarca Juan de Ribera, de la misma figura que le pintan. Es cosa muy recebida de su particular naturaleza mantenerse del aire y mudarse de la color que se le ofrece en su presencia, excepto la roja y la blanca, que éstas no las imita. Es nombre griego, Jamaeleon, vale tanto como humilis seuparvulus leo. Aclaro, león humilde o pequeño, la aclaración es mía, no de Covarrubias. Es el camaleón, símbolo del hombre astuto, disimulado y sagaz, que fácilmente se acomoda al gusto y parecer de la persona con quien trata para engañarla. Significa también el lisonjero y adulador, que si lloráis llora, y si reís ríe. Y si a mediodía claro decís vos que es de noche, os dirá que es así, porque él ve las estrellas. Este tal merecía que se las hicieran ver realmente
con meterle en un pozo muy hondo de donde dicen poderse ver a mediodía. Cuidadito con los camaleones. Suscríbete al blog de lengua para escribir mejor. Te dejo el enlace en la descripción. Hasta pronto, hablante. Hasta pronto, escritor.